Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ тахҫанах ыр ята тивӗҫнӗ. Ку сыватмӑша Раҫҫейӗн пахалӑх премине илме тӑратнӑ. Тӗрлӗ ял-хулара ҫурт картишӗсене юсаҫҫӗ. Анчах хальлӗхе подрядчиксем яваплӑха туйманнипе чылай ҫӗрте графикрен юлса пыраҫҫӗ. Ирина Федорова чи ӑсти. Рунӑ ҫырулӑхне тӗпе хурса хатӗрленӗ ҫивӗтти халӑх ӑстисен Раҫҫей шайӗнчи тупӑшӑвӗнче пӗрремӗш вырӑна тухма пулӑшнӑ. Хӑйсен тивӗҫне лайӑх пурнӑҫламан пӗрлешӳсене ятран пӗлсе тӑмалла. Пӗр-пӗр ӗҫ тума подрядчике явӑҫтарнӑ чухне ятарлӑ список пулӑшмалла. Ӑна тумалли пирки вара республикӑри урамсен картишсене тирпей-илем кӗртессипе йӗркеленӗ ларура каларӗҫ. Видеоконференцие хулапа район администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. Урамсене тата картишсене тирпей-илем кӗртессипе Чӑваш Енре нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. 340 проект экспертиза витӗр тухнӑ. Хальлӗхе 103 вырӑнта ҫеҫ ӗҫ вӗҫленнӗ. Вӑрнар, Канаш, Красноармейски районӗсенче тирпей-илем ӗҫӗ кал-кал пулса пырать. Ҫав вӑхӑтрах Ҫӗрпӳсен, Елчӗксен тата Хӗрлӗ Чутайсен самай тар тӑкмалла. Палӑртлама пурӗ 1 миллиард та 300 миллион тенкӗ уйӑрнӑ пулсан 153 миллион тенкине ӗҫе кӗртнӗ. Вӑрнар, Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ районсенче тата Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенче укҫапа усӑ курасси чӑрмавлӑрах пырать. Хӑтлӑ хула тӑрӑмне йӗркелесси регионти проекта пурнӑҫлама Раҫҫей хыснинчен 360 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаевич ҫине тӑнипе ҫак кӗмӗле халӑх пухӑнакан вырӑна тата нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсене юсама ячӗҫ. Кунта Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗсӗр пуҫне пур муниципалитет та хутшӑннӑ. Анчах кунта та чӑрмавсем пур. 35 проектран виҫҫӗшӗнче ҫеҫ ӗҫ вӗҫленнӗ. Ла вырӑнтан вӑрахӑн тапраннин сӑлтавӗ – подрядчиксем хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫламанни. Регион ертӳҫи Олег Николаев панӑ сӑмаха тытман пӗрлешӳсен списокне хатӗрлемеллине, ҫакӑ вара намӑс хӑми пек пулса тӑмаллине палӑртрӗ. Патшалӑх программисене пурнӑҫланӑ чухне пӑлахая перекен подрядчиксене малашне шута илсе пымаллине каларӗ. Ҫавна май ҫывӑх вӑхӑтра начар ӗҫлекен подрядчиксен реестрне пурне те курмалла вырнаҫтарӗҫ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем демографи тата вӗрентӳ наци проекчӗсем регионта мӗнле пурнӑҫланине те тишкерчӗҫ. Кӑҫал тата ҫитес ҫул Чӑваш Енре тӑхӑр ача сачӗ ӗҫлеме пуҫламалла. Вӗсене хӑпартма ҫӗршыв тата республика хыснисенчен 1 миллиард та 600 миллион тенкӗ ытла укҫа пӑхса хӑварнӑ. 600 миллионне кӑҫал усӑ курмалла. Анчах та хальлӗхе укҫан пӗчӗк пайне ҫеҫ ӗҫе янӑ. Ҫӗнӗрен ҫӗкленмелли тӑхӑр ача садӗнчен пиллӗкӗшӗ экспертиза витӗр тухнӑ. Ҫавах паян куна тӑватӑ вырӑнта кӑна ӗҫе пуҫӑннӑ. Сӑмах май, Элӗкре 240 вырӑнлӑ сад пулмалла. Ӑна хӑпартма 200 миллион тенкӗ ытларах каять. Вӗсенчен 60 миллион тенкине кӑҫалах ӗҫе ямалла. Нарӑс уйӑхӗнчен пуҫласа экспертиза тухас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑлӑхах, Ҫӗрпӳре те ҫакнашкал лару-тӑру. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев экспертиза ыйтӑвне хӑвӑртлатмалли пӗр-пӗр хут ҫитменнипех ӗҫе аякка сирсе ямалла марри пирки хытарсах каларӗ. Пушар тухассинчен никам та сыхланман. Хӗрлӗ автана хирӗҫ кӗрешессине, сыхлӑх ӗҫне еплерех йӗркелессине Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи вӑрман хуҫалӑхӗсен канашлӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре вӑрмансем 600 пин ытла гектар йышӑнаҫҫӗ. Вӗсене тирпейлӗн упрасси, пушарсенчен сыхласси пӗлтерӗшлӗ, палӑртрӗ ларура Олег Николаев. Канашлӑва вӑрман хуҫалӑх тытӑмӗнче тимлекен, патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем хутшӑнчӗҫ. Юлашки ҫулсенче вӑрмансенче пушар тухнӑ тӗслӗхсем ӳснӗ. Кӑҫал вара ҫурхи кунсем иртерех вӑй илнӗрен пуш уйӑхӗнчех пушар тухас хӑрушлӑх тухса тӑнӑ. Ҫавӑн пекех кӑҫал килте лармалли тапхӑрпа усӑ курса ҫынсем ытларах вӑрмана ҫӳренӗ. Ҫакӑ та хӗрлӗ автан асас хӑрушлӑха ӳстернӗ. Паянлӑха вӑрманта пушар тухнӑ тӑватӑ тӗслӗх шута илнӗ. Вӗсенчен виҫҫӗшӗ Шупашкар районӗнче. Улатӑр тӑрӑхӗнчи лесничествӑра алхаснӑ хӗрлӗ автан вара 19 миллионлӑх шар кӑтартнӑ. Ларӑва пухӑннисем пӗр-пӗрин опытне тимлени, ӗҫре усӑ курмалли майсемпе пӗр-пӗрне паллаштарни пӗтӗмӗшле ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстернине палӑртрӗҫ. Экологин наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал ҫеҫ пушар сӳнтермелли техникӑпа чылай региона тивӗҫтернӗ. Ҫакӑ чылай ӗҫе ҫӑмӑллатать. Ҫавӑн пекех профилактика ӗҫӗсем ирттерни, вӑрмансене ҫӳп-ҫапран вӑхӑтра тасатни пушар тухас хӑрушлӑха чакарнине палӑртаҫҫӗ Синкерлӗ лару-тӑру министерствин пайташӗсем. Ҫавӑн пекех пушар тухас хӑрушлӑхпа уйрӑлса тӑракан ялсене шута илни те вырӑнлӑ пулӗ, палӑртрӗҫ ларура. Канашлу хыҫҫӑн килнӗ хӑнасем Амазони парка илем кӗртес ӗҫе хутшӑнчӗҫ, кунта чӑрӑшсем лартрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова. Ҫулталӑкри чи сумлӑ ҫитӗнӳсемшӗн патшалӑх премине параҫҫӗ. Правительство ҫуртӗнче 2019 ҫулхи лауреатсене чысларӗҫ. Гуманитари ӑслӑлӑхӗсенче сумлӑ наградӑна Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗ Владимир Клементьев тивӗҫрӗ. Вӑл «Чӑваш халӑхӗн наци патшалӑхӗн кун-ҫулӗ» ятпа 2 томлӑ кӗнеке хатӗрленӗ. Иккӗмӗш томӗнче шӑпах 100 ҫул каялла чӑваш автономийӗ мӗнле йӗркеленнине, ҫак пулӑм чӑваш халӑх историйӗнче мӗнле вырӑн йышӑннине уҫӑмлатнӑ. Литературӑпа ӳнер премине Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн профессорӗ Константин Долгашов илчӗ. Вӑл «Тӑван ен, сана савса юрлатӑп» ӗҫсен ярӑмне кун ҫути кӑтартнӑ. Ӳнерҫӗн ҫӗнӗ пуххи 26 картинӑран тӑрать. Ӗҫсене Чӑваш Енӗн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче ҫырнӑ. Картинӑсенче чӑваш халӑх культурине, йӑли-йӗркине сӑнланӑ. Наукӑпа техникӑра патшалӑх премине Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн энергетикӑпа электротехника факультечӗн ӑслӑлӑх ӗҫченӗсем тивӗҫрӗҫ. Вӗсем электротехника кластерне аталантармалли проект пурнӑҫланӑ. Наука-техникӑпа илсен ӗнтӗ ку, паллах, чӑн кирли ҫак лайӑх шухӑшсене фундаменталлӑ наука никӗсӗ ҫинче шухӑшласа кӑларнӑ идейӑсене промышленноҫа ҫитересси, чӑн палли, чӑн тӗппи. Вот ҫак паянхи преми илекенсем шӑпах ҫакна тунӑ ҫынсем. Вӗсен ӗҫӗ, 5 ҫулхи ӗҫӗ паянхи кун пирӗн электроаппарат заводӗнче промышленность енӗпе кӑларакан продукци пурри питӗ чаплӑ япала. Унсӑр пуҫне калас пулать, эпир нумай пулмасть Раҫҫей Федерацин наука академийӗпе килӗшӳ алӑ пуснӑччӗ. Ҫак килӗшӳ тӑрӑх шӑп ҫак тӗллеве лартнӑччӗ. Олег Николаев ӑслӑлӑх тӗнчине ҫамрӑксене явӑҫтармаллине палӑртрӗ. Ку вӑл аслӑраххисене хӑйсен пӗлӗвӗпе ӑсталӑхне ҫитӗнекен ӑрӑва вӗрентсе хӑварма май парӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗнче пин-пин пулӑшу илет. Пирӗн тӑрӑхран кӑна мар, ытти регионта пурӑнакансем те. Ку сыватмӑша тахҫанах ырӑ ят тивӗҫнӗ. Асӑннӑ центра халӗ Раҫҫей правительствин ӗҫ пахалӑхӗшӗн паракан премие илме тӑратнӑ. Ҫак конкурсӑн тӗрӗслев пайташӗсем Чӑваш Енре пулчӗҫ. Шупашкарти травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ ҫывӑх вӑхӑтра конкурс тӗрӗслевӗ витӗр тухмалла. Ҫулсерен пахалӑх конкурсӗнче 400 яхӑн тӗрлӗ организаци ҫӗршыври чи лайӑххисен шутне кӗрессишӗн тупӑшать. Кашниех ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса ӗҫе паха та ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлать, пин-пин ҫынна усӑ кӳрет. Экспертсем организацисен ӗҫне тӑхӑр енпе хак парӗҫ. Конкурса тӑратнӑ пӗрлешӳ республика аталанӑвне, общество пурнӑҫне еплерех витӗм кӳни те пӗлтерӗшлӗ самантсенчен пӗри, палӑртрӗҫ тӗрӗслев пайташӗсем. Травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ аякран сипленме килекен ҫынсене паха медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерет. Ҫав вӑхӑтрах хӑнасем республикӑн илемӗпе, пирӗн халӑхӑмӑрӑн культурипе, ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашма пултараҫҫӗ, палӑртрӗ Олег Николаев экспертсемпе тӗл пулнӑ май. Ҫавӑн пекех сипленнӗ хыҫҫӑн реабилитацине те хамӑр тӑрӑхри сиплев тата кану санаторийӗсенче сӗнме пултарни те пӗлтерӗшлӗ. Коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта вара асӑннӑ центр кӑшӑллӑ чир ҫаклатнисене сипленӗ. Ҫакна та шута илессине каларӗҫ хаклавҫӑсем. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗ ҫулталӑк вӗҫӗнче паллӑ пулӗ. Ачасене пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗс тӗкел утма, ӗҫ яваплӑх. Республика ашшӗсен канашне те ҫак тӗллевпех йӗркеле. Ҫемье ӑшши хӗрарӑмра пулсан, арҫынра унӑн тӗрекӗ. Ҫемье илемӗ вара йӗри-тавра чупса ҫӳрекен ача-пӑчара. Хальхи ҫемьесенче ашшӗн витӗмӗ тата та ӳсмелле. Ҫавна кура ҫӗршыв республика шайӗнче тӗрлӗ проект пурнӑҫланать. Вӗсенчен пӗри ашшӗ-амӑшӗн шкулӗ. Раҫҫей Президенчӗн грантне те илнӗ. Унта ҫемьери, яш-кӗрӗм хушшинчи тата ытти ыйтӑва татса пама психологсемпе тӗрлӗ специалистсене явӑҫтарнӑ. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пуҫарӑвӗпе ашшӗсен кунне паллӑ тума йышӑннӑ. Ӑна юпа уйӑхӗн юлашки вырсарникунӗнче уявлаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Ен республика Пуҫлӑхне тата вырӑнти депутатсене суйлать. Сасӑлав епле иртнипе тӗплӗн паллаштарас тӗллевпех пӗрлехи информаци центрӗ йӗркеленӗ. Ӑна республикӑри паллӑ журналист Александр Белов ертсе пырать. Центр паян ӗҫлеме пуҫларӗ. Унта сасӑлавпа ҫыхӑннӑ мӗнпур хыпар пырса тӑрӗ. Ҫапла майпа суйлава уҫҫӑн тата тӗрӗс йӗркелесе ирттерме май килӗ. Республикӑри суйлав мӗнле иртнине эпир пӗрлехи информаци центрӗнче паллашма пултаратпӑр. Шӑпах ӑна ҫак вӑхӑтра тӗрӗслеҫҫӗ. Ырантан вӑл туллин 3 талӑкӗпе ӗҫлеме пуҫлать. Шӑпах ҫак экран ҫинче республикӑри суйлав участокӗсенче мӗнпур информаци пулӗ. Тӗрӗссипе каласан, ҫак пӗрлехи информаци центрне ытларах журналистсем валли хатӗрленӗ. Унта вӗсем оперативлӑ информаципе хальхи вӑхӑтра паллашма пултараҫҫӗ. Вӗсене ятарласа иккӗмӗш хутра пресс-центр хатӗрленӗ. Пӗрремӗш хутра вара кирек кам та кӗрсе паллашма пултарать. пултарать. Сасӑлав мӗнле иртнине общество сӑнавҫисем пӑхса тӑрӗҫ. Вӗсен йышне тӗрлӗ организаци, политика партийӗсен, республика Пуҫлӑхӗ пулас текен кандидатсен шаннӑ ҫыннисем кӗнӗ. Ҫавӑн пекех пӗрлехи информаци центрӗнче йӗрке хуралҫисем те пулӗҫ. Пирӗн наци телерадиокомпанийӗ сасӑлав мӗнле пынипе тӳрӗ эфирсенче ятарлӑ кӑларӑмсенче сире туллин паллаштарӗ. Республикӑри экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви усламҫӑсене пулӑшас тӗллевпе тӗрлӗ семинар, тӗлпулу ирттерет. Унта вӗсем ҫӗнӗ программӑсемпе, предпринимательствӑри саккун улшӑнӑвӗсемпе паллашаҫҫӗ. Бизнес-инкубатор хастарӗсем Сӗнтӗрвӑрри усламҫисемпе тӗл пулчӗҫ. Кӑшӑллӑ чире пула предпринимательсен чылай йывӑрлӑх сиксе тухнӑ. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ тӑкак нумай пулнипе патшалӑхран пулӑшу ыйтакансем те самай. Мӗнпур ыйтӑва пӗр тӗвве пухса тӗрӗс-тӗкел йышӑну тума пулӑшакансенчен пӗри республикӑри бизнес-инкубатор. Вӑл хальхи вӑхӑтра нумай енлӗ пулӑшу паракан чӳрече пулса тӑчӗ. Халь паян килтӗмӗр вообще получается, чтобы ыйтса пӗлмешкӗн. Вообще мӗн пур пирӗн пек индивидуальный предпринимательсем валли, потому что эпир нумай мӗн пӗлместпӗр. И пӗтӗм япалана эпир черпать тӑватпӑр просто ҫынсенчен курса, илтсе, ыйтса пӗр-пӗринчен. А кунта, получается, прям ӗнтӗ халь килнӗ вӗсем, калаппӑр теҫҫӗ, ӑнлантараппӑр теҫҫӗ, может, вот администрацине обращаться тусассӑн. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи илемлӗ вырӑнсем нумай. Ҫавна шута илсе ку тӑрӑхри усламҫӑсем туризмпа, канупа ҫыхӑннӑ проектсем пурнӑҫа кӗртесшӗн. Тӗлпулура пысӑк тата пӗчӗк бизнесра тӑрӑшакансене патшалӑх ҫӑмӑллӑхӗсем ҫинчен пӗлтерчӗҫ, вӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курма сӗнчӗҫ. Ҫавӑн пекех хальхи вӑхӑтра хӑш тытӑмра ӑнӑҫлӑ аталанма пултаракан ӗҫ пуҫарма пулнине, налук йӗркине мӗнле тӗрӗс-тӗкел пӑхӑнмаллине тата ытти ыйтӑва уҫӑмлатрӗҫ. Ку енӗпе республикӑри бизнес-инкубатор хастарӗсем усламҫӑсен шкулӗ, предпринимательсен азбуки, анне предприниматель программӑсемпе килӗшӳллӗн ятарлӑ тренингсем ирттереҫҫӗ. Пур хыпарпа та тӗплӗнрех «Мой бизнес» сайт паллаштарать. Вӗсен пултарулӑхӗ тӗрлӗ енлӗ. Чӑваш автономи облаҫне туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ ал ӗҫ ӑстисен Раҫҫей шайӗнчи конкурсӗн иккӗмӗш тапхӑрӗн ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Чыслав суту-илӳпе промышленность палатинче иртрӗ. Тӗрӗсем, капӑр тумсем, эрешсем, йывӑҫран, тӑмран, хурӑн хуппинчен, ҫӑмран ӑсталанӑ япаласем тата ытти те. Мӗнрен кӑна туман пуль хӑйсен ӗҫне кунта пуҫтарнӑ хастарсем. Халӑх промыслин ӑстисем Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче йӗркеленӗ конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗн ҫӗнтерӳҫисене ҫурла уйӑхӗнче палӑртрӗҫ. Вӗсен ӗҫӗсене те кунта курма пулать. Етӗрнерен килнӗ Валентина Попова 35 ҫул тӑмран тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗр ӑсталать. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех ҫак ӑсталӑха вӑл ачасене вӗрентнӗ. Мӗнле калаҫҫӗ ҫавӑн пек чӑваш тӑм ҫинче утса ҫӳрет теҫҫӗ. Пирӗн тӑм та, хӑйӑр та Чӑваш ҫӗршывӗнче питӗ нумай. Мӗн ачаран пирӗн Етӗрне районӗнче Урманкас Асламас ялӗнче кирпӗч завочӗ пулнӑ. Ҫавӑнта эпир ача-пӑча кунӗн ҫӳрен ҫав тӑмпа ӑсталапӑрччӗ. Кукӑль пӗҫерепӗр, чӗрчунсем ӑсталапӑр. Ҫавӑнтан ман ҫав пек юрату тӑм патне ҫуралчӗ. Чӗмпӗртен килсе ҫитнӗ Елена Уресметова та тӑмран чӑваш эрешӗллӗ савӑт-сапа тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗр ӑсталама кӑмӑллать. Май килнӗ таран тӗрлӗ конкурссене хутшӑнать. Эпӗ илсе килнӗ чӑвашла эрешленӗ савӑт-сапа, чей хатӗрӗ тата пӑтӑ ҫимелли хатӗр, сӑра хатӗрӗ пур ман. Ҫавӑн пекех турилкке хатӗрленӗ чӑваш тематикипе 100 ҫул тултарнӑ республика ячӗпе. Кӗсем вӗсем пурте пирӗн усӑ куратпӑр эпир вӗсене. Кунта ҫырнӑ ӗлӗкхи тус-тантӑшсем мӗн тесе чӗннӗ. Тантӑш, тусӑм, аташ, акам, юлташ, ентеш. Тата чей ӗҫесчӗ кампа, чей ӗҫесчӗ тӑвансемпе, ҫак тӑвансемпе. Тата эпир пухатпӑр ҫичӗ тӗрлӗ курӑкран тӑватпӑр чей, ҫавӑн валли те хатӗрӗ те пур. Кунта пурне те ҫырнӑ ваттисен сӑмахӗпе. Пӗтӗмпе вара ал ӗҫ ӑстисен конкурсне 10 регионтан 100 ытла ӑста хутшӑннӑ. Вӗсем 700 яхӑн ӗҫ тӑратнӑ. Ытти хуласенчен те килсе хутшӑнни Архангельск таран, Ульяновск, Марий Эл республикинчен тата ытти хуласенчен килсе пире ҫавӑн пек хисеп туса, пирӗнпе хутшӑнса тата ӗнтӗ ҫакӑн пек ӗҫсене пӗр-пӗрин ӗҫсене курса вӗренни тӗлӗнмелле пысӑк пулӑм. Ҫавӑнпа та хальхи саламланӑ чухне те эпир палӑртрӑмӑр, ҫакӑн пек конкурссем пирӗн пулсах тӑрӗҫ. Ӑстасем хутшӑнса, хӑйсен ӑсталӑхне аталантарса, пӗр-пӗринпе ӑмӑртса лайӑх малашне те ӗҫлеме пултарӗҫ, ӗҫлеме кӑмӑлӗсем пулаҫҫӗ тесе эпир шансах тӑратпӑр. Раҫҫей шайӗнче иртекен конкурсра жюри членӗсене ҫӑмӑл пулмарӗ, мӗншӗн тесессӗн кунта номинацисене илсе пӑрахнӑ. Ҫакӑн чухлӗ 700 ӗҫрен пирӗн суйласа илмеллеччӗ чи лайӑххине. пӗрре. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ чи лайӑххине эпир пӗрремӗш вырӑн суйласа илтӗмӗр. Иккӗмӗш вырӑн пулчӗ пирӗн 2 ӑста, виҫҫӗмӗш вырӑн 3 ӑста. Пӗрремӗш вырӑна Ирина Федорова ҫӗнсе илчӗ. Вӑл рунӑ ҫырулӑхне тӗпе хурса хатӗрленӗ ҫивитти тӑратнӑ. Конкурса хутшӑнакан ытти ӑстасем те тимлӗхсӗр юлмарӗҫ. Вӗсене пурне те хисеп хучӗсемпе асӑнмалӑх парнесем парса чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Инесса Потапова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.